Dobry dzień, Zrebka. Благословить вас Господь. Buenos días, que Dios los bendiga. ¿Sí? ¿O es por aquí? ¿Mejor aquí? Vale. He aprendido también algunas palabras en ruso esta mañana. Эти слова я выучил сегодня специально для вас в это утро. Google, Internet, Jesús, amén, problema, papi, mami. ¿Eh? Bueno, es ruso-español más o menos. Ahora, hay que aprender catalán, porque es el idioma del cielo. Теперь вам осталось выучить каталанский, потому что это язык, которым Бог говорит на небе. Bueno, me presento. Quiero dar las gracias al Señor por la oportunidad de estar hoy con vosotros, con mi esposa, Loli. Я хочу представиться, поблагодарить Бога за эту возможность быть с вами вместе с моей супругой Лоли. Estamos muy contentos de que esta iglesia, después de unos años cerrada, haya podido abrir las puertas para proclamar el Evangelio de Jesús. Мы очень благодарны и рады тому, что эта церковь после многих лет, когда она была закрыта, теперь может открыть снова свои двери и служить Господу. Y desde la Iglesia Unida, donde estamos sirviendo al Señor, en Barcelona, muy cerca de aquí, os envía un saludo para la iglesia que ahora os reunís aquí. И церковь, объединенная церковь здесь, в Барселоне, которая недалеко от вас собирается, передает и вам привет. Durante 10 años hemos estado sirviendo al Señor en la Seu d'Urgell y Andorra. В течение 10 лет мы служили Господу в церкви, ¿cómo se llama? Andorra, país, В Андоре. país. En la Seu d'Urgell. Bueno, es un pueblo cercano a Para Andorra. mí es difícil. La Seu, un pueblo cercano de Andorra. В одной из алдей в Андоре. Donde hemos estado, como digo, 10 años sirviéndole a Él en dos comunidades, dos iglesias allí. В двух разных церквях мы служили там, в Андоре. Y después hemos regresado aquí a Barcelona, a la iglesia de donde salimos, la Iglesia Unida de la calle Santa Pau. И после этого мы вернулись сюда, в Барселону, в ту церковь, откуда мы вышли, где мы начинали служение на улице Сан-Пау. Tenemos 2 hijos casados y 3 nietos. Bueno, 2 nietas y un nieto. У нас 2 сыновей, уже женатых, и 3 внуков. Y gracias a Dios ellos están reuniéndose con nosotros también en la Iglesia Unida. Conocen al Señor, sobre todo los hijos y la mayor de nuestras nietas que tiene 11 años también. Y después hay 2 más pequeños. И мы благодарны, особенно благодарны Господу за то, что все они вместе с нами, они служат и приходят, и есть члены церкви, церкви Унида, или Объединенная Церковь. Также и наши внуки, хотя те маленькие еще, которые совсем маленькие, нет, но вот, которые постарше тоже, они любят и служат Господу. Muy bien, pues si me permitís vamos a presentar algunas diapositivas para mejor imagen. Si puedes poner la primera, Alexander. Если вы мне позволите, я бы хотел вам показать некоторые иллюстрации для нашей проповеди, для нашего размышления сегодня. Si sale. Sí. Si la tecnología nos permite. Ahí. Ok. El Señor es tu fortaleza, mi fortaleza. ¿Quién está de acuerdo con que el Señor es nuestra fortaleza? Господь Pues- это моя крепость, твоя крепость. Вы согласны с этим? Кто согласен с тем, что Господь моя крепость? Amén. Аминь. Аминь. Pero esto en el día a día no siempre es real en nuestras vidas. Но не всегда, каждый день в нашей обычной жизни это является реальностью. Muchas de las entrevistas o conversaciones que podemos ver por los medios, las situaciones que vive este mundo, На многих тех встречах или программах, которые мы можем смотреть в интернете или по телевизору, мы видим ситуации в этом мире, где это не проявляется. muchas personas están sufriendo porque no tienen claro cuál es su futuro, laboral, social o personal. И люди переживают и испытывают трудности, потому что они не видят своего будущего, что их ожидает в будущем. Hay muchos momentos en el día a día de desánimo,
de angustia, de tristeza, de dolor. И люди переживают скорбь, переживают, волнуются за то, что их будет, что их ждет в будущем. Y esto produce desánimo, también entre nosotros. No estamos exentos de ello. И это Desánimo. дает депрессию. Depresión. Это входит в депрессию. Incluso aquellos que son más, tienen un carácter más optimista, Даже те, у которых оптимистический характер, también pasan por periodos así. даже они проходят через эти периоды. Es una realidad que el ser humano necesita ayuda. Это реалии, которые общие для всех людей. Y esa ayuda la podemos conseguir si tenemos a Dios. Но мы можем найти помощь, если у нас есть Господь. Él es nuestra fortaleza en los momentos de dificultad. Он наша сила, Он наша крепость в моменты трудностей. Y aunque seguimos a Jesús, no estamos exentos de poder pasar por situaciones de dificultad. Но даже если мы идем за Христом, мы все равно не избавляемся от моментов трудностей, мы все равно общие и подвергаемся им. Por esto necesitamos reconocer y confiar en aquel que es nuestra fortaleza, en el Señor. Поэтому нам нужно довериться Ему и принять Его силу. Necesitamos tener tiempo de descanso, de acercamiento a Dios, de comunión con Dios. Нам нужно отдыхать в Господе, нам нужно приблизиться к Нему, нам нужно принять Его. Sabemos que en Dios es en el único en quien podemos confiar. Мы должны знать, что Бог это единственный, кому мы можем доверять. Pero esta no siempre es nuestra realidad de cada día. Но снова-таки это не всегда проявляется в нашей жизни, не всегда это. Hay momentos en nuestra vida en los que tenemos dificultades para confiar en Dios. Есть моменты в нашей жизни, когда нам трудно доверять Богу. Y no es por Dios, es por nosotros, И это не из-за Бога, это из-за нас. por nuestra condición de seres humanos, Это и по нашему состоянию, человеческому состоянию, por nuestra condición de pecadores. по состоянию грешников. Yo quisiera llevaros a un pasaje que encontramos en el primer libro de Samuel, Я хочу вас пригласить, чтобы мы открыли первую книгу, это Самуила. capítulo 30. Испанский вариант, это у нас будет Capítulo 30. Первое царствие, если я не ошибаюсь, правильно? Y es un ejemplo que encontramos en la vida de David, en una experiencia que él vivió. 30 глава – это то, что переживал Давид в своей жизни. Es un capítulo un tanto extenso, no vamos a leerlo todo, podéis leerlo en casa. Мы не будем читать весь всю главу. Simplemente quiero introduciros en la historia para que conozcamos la situación que vivió David. Только просто хочу напомнить вам ту историю, которую пережил Давид в свое время. En tiempos de Saúl y de David, la historia de Israel siempre fue relacionada en muchas ocasiones con los pueblos que tenía alrededor. История Давида и Саула, они переплетаются с теми историями и конфликтами, которые у них были с людьми или с окрестностями, народностями, которые их окружали. Pueblos que a lo largo de los años tuvo enfrentamientos, tuvo conflicto con el pueblo de Dios. Это та борьба, которую имел Божий народ с окружающими их народностями. Algunos de los pueblos que se citan en la palabra de Dios, con los que tuvieron enfrentamientos con Israel, están И здесь описываются вот эта борьба, которая происходила между Божьим народом и этими народностями. los filisteos, los amorreos, И здесь перечисляются названия этих народностей. edomitas, moabitas, etc. Egipcios, babilonios, persas. Я не перечисляю, они нам понятны. Todos los pueblos que habían alrededor estaban en contra del pueblo de Dios. И все эти народности, они были против Божьего народа. Y entre ellos un pueblo que se llamaba Amalek, los amalecitas, al sur, Амалекяне, между ними были al особые sur народности. de Israel, ¿no? David durante un tiempo huyendo de Saúl estuvo
en la tierra de los filisteos. И было время, когда Давид убегал от Саула, и он нашел прибежище в филистимской земле. Y en este tiempo tuvo una situación con los amalecitas, con los de Amalek. И была такая особенная ситуация между Давидом и амаликянами, как будто неправильно произносится. Amalekitiani, eso. Este pueblo obstruyó o paró el paso de Israel cuando huía de Egipto para entrar en la tierra prometida. Эти люди встали против того, чтобы народ Божий прошел из Египта в обетованную землю. Они не позволяли им сделать это. Y en el libro de Éxodo, capítulo 17, versículos del 8 al 16, Исход 17 глава, nos habla de esa pelea, de esa lucha que tuvieron entre los amalecitas y el pueblo de Israel. Но нам рассказывают о этой борьбе, о этой битве, которая произошла между израильтянами и амаликитянами, когда они выходили. Y es una escena muy bonita porque Moisés dice que levantaba los brazos al cielo y mientras los tenía en alto, Israel vencía, ganaba. И эта битва очень показательна, потому что в момент, когда Моисей поднимал руки, и израильтяне побеждали, но стоило опускать ему руки, как израильтяне начинали терпеть поражение. Pero cuando los brazos por el cansancio caían, del cansancio, И это нормально, что руки уставали у человека, и он их опускал. Los amalecitas vencían. Амаликитяне тогда побеждали. De tal manera que Aarón y Hur Настолько, что Аарон и Ор ayudaron para que Moisés mantuviera siempre los brazos en alto. Они помогли Моисею поднимать и держать руки всегда кверху. Bueno, es una escena muy interesante para que podáis leer. Это очень интересная сцена, для того, чтобы прочитать и посмотреть на эти события. Y en el versículo 16 de Éxodo 17, versículo 16, В 16 стихе 17 главы Исхода hay un texto que dice que la guerra del Señor contra Amalek será de generación en generación. говорится, что Господь будет воевать против амаликитян из поколения в поколение. То есть эта битва никогда не закончится. Y esto es algo que se fue reproduciendo en los años. Это то, что мы видим, что повторяется из года в год. Desde Éxodo hasta el tiempo en el que vamos a meditar hoy. От времени Исхода до сегодняшнего времени, или до того времени, над которым мы сегодня будем размышлять. En el primer libro de Samuel, que estamos leyendo en el capítulo 30, estamos refiriéndonos a capítulo 30. В книге Царств, в 30 главе, о которой мы начинали наше рассуждение. Anteriormente, en el capítulo 15, Dios le da un mensaje a Saúl para que destruya al pueblo de Amalek. В 15 главе первой книги Царств Бог говорит через Самуила Саулу, чтобы он уничтожил народность, чтобы он уничтожил это племя амаликитян. Pero Saúl no siguió las instrucciones de Dios, desobedeció las instrucciones de Dios. Но Саул не исполнил повеление Божие, и он не выдержал все то, что Бог сказал ему. Y conservó la vida de Agag, del rey amalecita, и он оставил в живых одного из царей амаликитянских, y de sus ganados. А также животных, которые принадлежали. Saúl trató de justificar delante de Dios por qué no había destruido a su pueblo. Перед Богом он попытался оправдаться, почему он не уничтожил царя и его животных или подданных. Pero Dios desechó las excusas de Saúl en el capítulo 15 por su desobediencia. Но Бог не принял его оправдание, он отбросил его оправдание, потому что это было неподчинение, неповиновение. Y fue Samuel quien mató al rey Agag. И кто исполнил повеление Божие, стал Самуил, он убил этого царя. Y eso produjo consecuencias. Dice que Jehová se arrepintió de haber puesto por rey a Saúl sobre Israel. И, конечно же, это имело свои последствия. Писание говорит, что Бог расстроился из-за того, что он выбрал Саула.
Muy bien, y en esta situación vamos ahora al capítulo 30, ¿no? И поэтому вот после вот этой вот ставки давайте сейчас мы перейдем к 30 главе. Той истории, которая описывается в 30 главе. David estuvo en tiempo con los filisteos, con los reyes filisteos. Давид какое-то время был у филистимлян, там в земле филистимской. Había luchado junto con ellos, Он даже боролся вместе с ними. pero los príncipes filisteos dijeron, no queremos que esté David entre nosotros, que se vaya. Но филистимляне в какой-то момент сказали, мы не хотим, чтобы Давид был вместе с нами, пусть он уходит от нас. No se fiaban de David, que todavía no era rey, pero era judío. Они не доверяли Давиду, и он еще не был царем, и они по природе не доверяли, что он может быть им верным. Y le enviaron a su casa junto con los que le seguían, era un ejército de aproximadamente 600 hombres. И отправили его домой, к себе домой, его и его войско, которое насчитывало в то время где-то 600 мужчин. David vivía en ese tiempo en una ciudad que se llamaba Siclac, y esta ciudad estaba en la región de los filisteos. И Давид жил тогда в маленьком городе Сиглак, и это находилось на земле филистимской. Y vamos a leer unos versículos del capítulo 30, ahora sí. И сейчас давайте прочитаем из 30 главы 1 Царств несколько стихов. Cuando David y sus hombres vinieron a Siclac al tercer día, los de Amalek habían invadido el Negev, el 1, perdón, 31. Habían asolado a Siclac, la ciudad, y la habían prendido fuego. Y se habían levantado cautivas y se habían llevado cautivas a las mujeres y a todos los que estaban allí, desde el menor hasta el mayor, pero a nadie habían dado muerte, sino se las habían llevado al seguir su camino. Esa es la situación que se encontró David en la ciudad, en su ciudad. Давид и его люди добрались до Циклага на третий день. Амалекитяне совершили набег на Негев и на Циклаг. Они напали на Циклаг, сожгли его и взяли в плен женщин и всех, кто там был, от мала до велика. Они не убивали никого из них, но вели их с собой. Это ситуация, с которой столкнулся Давид, когда вернулся к себе домой. Puedes pasar la siguiente. Vino pues David con los suyos a la ciudad, versículo 3, vino pues David con los suyos a la ciudad y aquí que estaba quemada y sus mujeres y sus hijos e hijas habían sido llevados cautivos. Entonces David y la gente que con él estaba alzaron su voz y lloraron hasta que les faltaron las fuerzas para llorar. Когда Давид и его люди пришли в Циклах, они увидели, что он уничтожен огнем, а их жены, сыновья и дочери взяты в плен. Давид и его люди громко плакали до тех пор, пока у них не осталось сил плакать. Versículo 5. Las dos mujeres de David, Ahinoam, Jezreelita y Abigail, la que fue mujer de Nabal, el del Carmel, también eran cautivas. Y David se angustió mucho porque el pueblo hablaba de apedrearlo, pues todo el pueblo estaba en amargura de alma, cada uno por sus hijos y por sus hijas. Mas David se fortaleció en Jehová su Dios. В плен были взяты обе жены Давида, Ахиноам и Изриэль, и Авигаиль, вдова Навала из Кармила. Давид был в большой тревоге, потому что народ сговаривался побить его камнями. Каждый горевал по своим детям, но Давид укреплялся в Господе, Боге своем. Bien, esta es la situación que encontramos. Ahí tenéis el slide en la que habla. ¿Cuál es la situación que se encontró David? Dice que lloraron amargamente, que tuvieron angustia, hemos leído en el versículo 6, y que además amargura de alma. Yo creo que son situaciones, reflejos de una gran angustia y tensión emocional. Это ситуация, в которой находился Давид, а также те люди, которые были с Давидом. И мы здесь можем на слайде видеть вот эти три составляющие. Это слезы, это печаль и это, наверное, тревога в душе. То, что было у этих людей в тот момент. Una situación muy compleja, muy difícil, la que vivía David en este momento. Эта ситуация очень сложная, очень тяжелая. Además estaba también preocupado porque dice que quisieron apedrearle. И ко всему этому добавлялось еще то, что он переживал, его хотели побить камнями. Porque estaban amargados por la situación, su ejército, el ejército que estaba con él. Потому что остальные тоже имели вот эту горе в своем сердце.
por la pérdida de sus esposas, de sus hijos, de из-за sus того, что они hijas. потеряли своих жен, своих сыновей, своих дочерей. ¿Cómo estarías tú en una situación así? Как бы ты чувствовал себя в этой ситуации? Qué difícil. Как тяжело. A veces no tenemos situaciones tan extremas como esta, Мы не часто проходим через ситуации, подобные этой. pero a veces Dios nos permite vivir situaciones quizá no tan extremas, pero sí difíciles, ¿verdad? Но иногда все-таки Бог нам позволяет, может быть, не такие сложные, но похожие ситуации переживать. Una enfermedad, Болезнь, una guerra, война, una situación, pérdida de trabajo ситуация потери работы, u otras situaciones difíciles любые другие ситуации, сложные ситуации, por las que hemos pasado o podemos pasar. через которые мы прошли или через которые мы проходим сейчас. Y es en esos momentos cuando necesitamos confiar en alguien. И это моменты, когда мы должны доверять кому-то. Sobre todo, especialmente en esos momentos de dificultad. Особенно в эти сложные моменты мы должны доверять кому-то. Vamos a ver ahora qué es lo que hizo David en esta situación. Давайте посмотрим на то, что сделал Давид в этой ситуации. Y vamos a ver 4 pasos de la reacción de David. И мы увидим сейчас 4 шага, которые сделал или как прореагировал Давид в этой ситуации. En lugar de desesperarse, de angustiarse, de huir, Вместо того, чтобы убегать, вместо того, чтобы печалиться или расстраиваться, David dio 4 pasos que nos pueden ayudar también a nosotros. Давид сделал эти 4 шага, которые помогут и нам в подобной ситуации. La situación de David era realmente grave, el dolor de la pérdida de su esposa y de sus hijos. Ситуация Давида была действительно тяжелой, связанная с потерей своих жен, своих детей. Y la situación que vivían sus soldados al encontrarse sin mujer, sin hijos. А также беря во внимание ситуацию и его солдат, которые тоже потеряли своих жен, своих детей. La presión que había sobre él de que querían apedrearle por esa situación. Давление, которое он испытывал на себе, потому что его хотели побить камнями. En el momento de mayor dificultad. В момент самого большего давления или самый тяжелый момент. David hizo el primer paso. Y el primer paso, si puedes, la siguiente. Давид сделал первый шаг. Confió en el Señor. Dice el versículo 6. Y David se angustió mucho porque el pueblo hablaba de apedrearlo, pues todo el pueblo estaba en amargura de alma, cada uno por sus hijos y por sus hijas. Mas David se fortaleció en Jehová su Dios. Давид укрепился Господом. Он доверился и укрепился Господом. Это 6 стих, мы можем читать это в тексте. ¿Perdón? En ruso, 7. Perdón. Es el versículo 7. Hay un salto de número. У меня 6. Estás. Bueno. David se fortaleció en Jehová su Dios. Confió en Dios. Он доверился Господу, и он укрепился Господом. En lugar de lamentarse profundamente por la situación que estaba viviendo, Вместо того, чтобы плакать и расстраиваться над ситуацией, которую он переживал, confió en Dios. он доверился Богу. ¿Y nosotros, cuando estamos en situaciones de dificultad, confiamos en Dios? И мы, когда проходим подобные сложные ситуации, мы доверяем Богу? ¿Cómo actuamos ante las situaciones cuando nos superan? Как мы ведем себя, когда обстоятельства нас превосходят наши возможности? ¿Confiamos en Dios? Доверяемся Богу? ¿Confiamos en nuestra suerte, en nuestras fuerzas? Или доверяемся удачу, или доверяем наши силы? David nos da un ejemplo para nosotros también, para confiar y descansar en el Dios que todo lo puede, en nuestra fortaleza. Давид здесь оставляет нам пример, как нам поступать в данных ситуациях. Puso su confianza en Dios. Он укрепился и он доверился Господу. El segundo paso que dio David fue que consultó al Señor. Следующий шаг, который сделал Давид здесь, он спросил у Господа. Versículo 8 o 9, según la Biblia. Dice, y David consultó a Jehová diciendo, perseguiré a estos merodeadores, les podré alcanzar. Y Dios le contestó, le dijo, sígueles. Давид спросил Господа, гнаться ли мне за этим войском, догоню ли я их? Гонись за ним, ответил он, ты непременно догонишь и освободишь.
Qué importante es consultar a Dios. ¿Cuáles son los pasos que debo de dar? Насколько важно консультироваться у Бога о тех шагах, которые мы должны предпринять в нашей жизни. Quería que el Señor le diera las instrucciones adecuadas para moverse. Давид хотел, чтобы Бог дал ему инструкции для того, как поступать. La cuestión era si perseguir a aquellos que habían secuestrado a sus esposas y a sus hijos o no. Вопрос состоял в том, преследовать ли или не преследовать тех, которые забрали и похитили жен и детей. Y la respuesta de Dios fue inmediata en este caso. И в этот момент Бог ответил сразу же: Sígueles. преследуй. Consultamos al Señor las acciones que debemos de dar, los pasos que debemos de dar en nuestra vida. Спрашиваем ли мы у Бога о том, как мы должны поступать в сложных ситуациях или те шаги, которые мы должны принимать? Спрашиваем ли мы у Него? O lo que acostumbramos a hacer es dar nuestros propios pasos. Или мы привыкли делать наши личные шаги, собственные? O quedarnos estancados lamentándonos de la situación. Или вообще просто оставаться, оплакивая ситуацию? David tomó el paso de consultar a Dios. Давид взял шаг в направлении того, чтобы вопрошать у Бога. Señor, ¿qué debo de hacer en esta situación? Что я должен сделать в этой ситуации? En este capítulo también podemos ver la provisión de Dios. Dios le dijo, sí, ves tras ellos. В этой главе мы также можем увидеть, как Бог отвечает на наши молитвы. Как Он говорит: да, преследуй. En el versículo 8 hemos leído, síguelos porque ciertamente los alcanzarás y de cierto librarás a los cautivos. В 8 стихе мы только что читали, Он говорит: гони за ним, ответил Он, ты непременно догонишь и освободишь. Pero Dios puso un personaje que aparece en este texto, un poco más adelante. Но ниже мы увидим персону, которую Бог дает в помощь Давиду. Посылали. Dice que David salió con los 600 soldados, llegaron hasta un lugar, al torrente de Besor, versículo 9, y allí se quedaron algunos. Мы читаем, что в 9 стихе, что Давид вместе с 600 людьми, он вышел, пришел к горе Бесору, где некоторые остановились. Se quedaron allí 200 hombres en ese lugar, y él siguió adelante con 400 hombres. Там осталось 200 человек, потому что они были очень уставшие, и он продолжил преследование уже с 400 человеками. Y en el campo, en el camino, encontraron a un hombre egipcio, el cual trajeron a David. Seguramente estaba débil, porque le dieron pan, le dieron a beber agua. И они там в поле встретили одного египтянина, который был очень слаб, и дали ему хлеба для того, чтобы укрепить его. Llevaba días sin comer ni beber. Он несколько дней находился в пустыне без еды, без питья. Versículo 12 habla de 3 días y 3 noches. В 12 стихе мы можем прочитать, что он 3 дня находился там без пищи и питья. Y David le preguntó quién eres y a quién perteneces. И Давид, естественно, спрашивает у него: кто ты и кому ты принадлежишь? Yo soy siervo de un amalecita Я раб одного амаликитянина. y me dejó abandonado hace 3 días porque estaba enfermo. Мой господин оставил меня, когда я заболел 3 дня назад. Y sigue explicando esa conversación interesante de conocer. Y la pregunta de David, encontramos en el versículo 15, ¿me llevarás tú a esa tropa, a ese ejército amalecita? И Давид обращается к нему с вопросом, с просьбой: ты сможешь привести меня к этому войску, к амаликитянам? Y este egipcio dijo, júrame por Dios que no me matarás ni me entregarás en manos de mi amo y yo te llevaré a esa gente. И он просит, чтобы Давид поклялся ему, этот раб, этот египтянин просит о том, чтобы он поклялся ему Богом о том, что не вернет его в руки своего господина и не убьет его. Y el versículo 16 nos habla de que sí, fueron y llegaron hasta donde estaban los amalecitas acampados. И в 16 стиху мы находим, что он действительно привел Давида туда, к лагерю амаликитян и филистимлян. Comiendo, bebiendo, disfrutando del botín que habían alcanzado, que habían conseguido. Понятно, что они праздновали, они наслаждались всем тем, что они получили, все то, что они вывезли из земли, украли, забрали, да, похитили. Y el versículo 17 nos dice que David los hirió desde aquella mañana hasta la tarde del día siguiente y no escapó de ellos ninguno, solamente 400 jóvenes que montaron sobre camellos y huyeron. И 17 стих говорит о сложности этой битвы, о том, что Давид сражался с ними с сумерек до вечера следующего дня,
и никто из них не скрылся, кроме 400 юношей, которые сели на верблюдов и убежали. En estos últimos minutos hemos visto la provisión de Dios respecto a aquel joven que encontraron en el camino. Мы только что увидели, как Бог дал все то необходимое в лице вот этого египтянина для того, чтобы Давид догнал амаликитян и смог их победить. Y vemos cómo Dios proveyó la forma y la manera en que David pudiera cumplir con la misión de perseguir y de alcanzar y de destruir a aquellos amalecitas. Мы могли увидеть, как Бог обеспечивает своих возлюбленных, или кто обращается к Нему, и как Он обеспечил Давида здесь, в этой ситуации, для того, чтобы победить это войско и достигнуть что-то. Y dice el texto en el versículo 18 en adelante que David libró a todos los que habían a todas las personas que habían tomado, y también libertó a sus 2 mujeres, y no les faltó ninguna cosa, ni pequeña ni grande, así como las hijas y los hijos, y de todas las cosas que les habían tomado, todo lo recuperó David. Посмотрите, 18-19 стих говорит о том, что Давид вернул все то, что принадлежало ему. Обратите внимание, что ничего не пропало из того, ни малого, ни большого, ни сыновья, ни дочерей. Он вернул своих жен и вернул все свое имение. Dice que, versículo 20, tomó David todas las ovejas y el ganado mayor, y trayéndolo delante decían, este es el botín de David. И 20 стих говорит о том, что он собрал все те отары, и стада, и людей, и они гнали впереди, и кричали, и восхваляли, говорит, это добыча Давида. Vuelve David hacia su casa, hacia su ciudad, y en el camino se encuentra de nuevo con aquellos 200 hombres que habían quedado cansados, que no le habían seguido, en el torrente. Давид находится на пути к себе домой, он возвращается к себе домой, и, конечно же, он встречается с теми 200, которые были уставшими и остались у реки. Y cuando David llegó a ellos, les saludó con paz, dice el versículo 21. И когда он встретился с ними, он поприветствовал их с миром. Pero dice que los malos y perversos de entre los que habían ido con David respondieron y dijeron, porque no fueron con nosotros, no les daremos del botín que hemos quitado, sino a cada uno su mujer y sus hijos, que los tomen y se vayan. Но не все поступили так или думали так же, как Давид. 22 стих говорит о том, что не все злые, недостойные люди из тех, которые пошли с Давидом, говорили, они не выходили с нами, и мы не будем делиться с ними добычей, которую отвоевали. Каждый может взять только свою жену и детей и уйти. La reacción de aquellos era, podríamos decir, normal. Мы можем сказать, что реакция их была нормальная. Nosotros hemos luchado, hemos conseguido recuperar todo lo que nos habían robado. Ahora estos que no han hecho nada, que estaban aquí descansando al lado del torrente, muy fresquitos. Мы воевали, мы сражались, мы вернули все то, что принадлежало нам, а эти здесь у ручья отдыхали, проводили хорошо время, и мы должны делиться с ними. No les vamos a dar nada. Не дадим им ничего. Su mujer, sus hijos, pero adiós. Пусть заберут своих детей, своих жен и все. Y hay una respuesta, y ese sería el tercer paso, si puedes dar el siguiente. И здесь есть ответ, и это будет третий шаг, который Давид предпринимает. En el que David hace una reflexión y reconoce de quién han recibido la ayuda. Потому что мы можем обратить внимание, Давид, размышляя, он приходит к заключению, кто же все-таки помог в этой битве. Y David dijo, versículo 23, no hagáis eso, hermanos míos, de lo que nos ha dado Jehová, quien nos ha guardado y ha entregado en nuestras manos a los merodeadores que vinieron contra nosotros. Давид ответил, говоря, 23 стих, «Нет, братья мои, не распоряжайтесь так тем, что дал нам Господь. Он защитил нас и отдал в наши руки войско, которое наступило против нас». ¿Quién se lo había dado? Кто дал? Jehová. Бог дал. David reconoce quién es el que les ha dado la victoria. И Давид понимает, кто действительно дал эту победу. Y David lo que hace es repartir el botín entre todos los 600 soldados, los 400 que habían luchado con él y los 200 que quedaron allí. И что делает Давид? Давид раздает все то, что они получили, всю ту добычу, которую они имели, он раздает ее между 400, те, которые сражались, и 200, которые отдыхали. Qué importante es saber cómo las bendiciones no son por nuestros méritos, no son porque nosotros las conseguimos.
Здесь очень важно увидеть, что то, что мы имеем, это не потому, что мы достойны этого, или не из наших усилий мы получаем. Qué importante es reconocer que lo que recibimos, lo que conseguimos, no es por nuestras fuerzas, И мы должны признавать то, что мы получаем не нашими усилиями, не нашими достижениями, sino por la gracia y la misericordia de Dios, а только потому, что по милости и благодати Божией, a quien damos toda la gloria. которому мы должны быть благодарны. Amén. Аминь. Un siguiente paso que dio David, un cuarto paso, И четвертый шаг, который мы видим здесь, который принял Давид, es que él recuperó todo esto, por lo tanto recibió bendición de Dios, понятно, он вернул все то, что имел, и это благословение для него. en estos últimos versículos del capítulo 30. И в последних стихах 30 главы Nos habla de que no solo recibió, sino que también compartió esa bendición. говорит о том, что он не только вернул, и не только он принял, все взял себе, но он еще и раздал то, что получил. Recibió la bendición de Dios porque consiguió el objetivo que Dios le había dicho, hazlo, porque recibirás bendición, conseguirás recuperar lo que Он tenías. смог получить благословение от Бога, потому что он исполнил то, что Бог сказал ему, то повеление, которое он говорит, иди, преследуй, и обязательно получишь. Y no solamente dio gracias por haber recibido la bendición, sino que también la compartió. И не просто поблагодарил за то, что он получил, но он еще и раздал то, что получил. Y la compartió con los suyos, con los que lucharon con él. И раздал с теми, которые были вместе с ним, которые сражались вместе с ним. Aunque algunos no estuvieron de acuerdo. Хотя некоторые не были согласны с этим. Siempre hay personas que no están de acuerdo Всегда мы найдем людей, которые не согласны. a nuestro alrededor. Вокруг нас есть такие люди. Siempre hay personas que tienen quejas. Есть всегда люди, которые жалуются. Siempre hay personas que no ven las cosas o no ven lo que Dios ve. Всегда будут люди, которые не видят то, что видим мы, или то, что видит Бог, или то, что нам показывает Бог. ¿Os ha pasado a vosotros alguna vez Случалось ли у вас такое в жизни? en la iglesia, en la familia? Здесь, в церкви, в семье? ¿Cómo valoramos las opiniones de aquellos que no están de acuerdo? Как мы должны прислушиваться к тем мнениям людей, которые не согласны с нами? ¿Nos molesta, nos duele? Это нам причиняет боль, это нас беспокоит. ¿Estamos pensando solamente, o algunos piensan solamente en sí mismos? Может быть, мы начинаем думать просто о самом себе или о себе самом. Somos llamados a ser de bendición para los demás. Мы призваны быть благословением для других. En nuestra área más cercana, И más próxima, это должно быть вокруг нас, в зоне близкого соприкосновения, en nuestra familia в principalmente, нашей семье, en nuestra iglesia, в нашей церкви, pero también hacia los demás. но также должно быть и дальше. La bendición que hemos recibido de Dios también somos llamados a compartirla. Y este es el ejemplo de David. Благословение, которое мы получили от Бога, мы призваны раздать и передать дальше. И это то, что нам показывает Давид здесь. En esta escena, en este pasaje, encontramos cómo David, además de repartir el botín entre los suyos, dice que también lo hizo con sus amigos. Здесь мы можем увидеть, что Давид дает нам пример, что он раздал не только между своими, которые были близкие, но и те, которые не были с ним в тот момент. ¿Quiénes eran sus amigos en este caso, en esta escena? Кто были друзья его в этой сцене, в этот период или в этой ситуации? En estos últimos versículos se detallan algunos nombres de ciudades y de personas. И здесь глава заканчивается как раз-таки списком людей и тех городов, которые дружили с Давидом, были его друзьями. Y el texto nos dice que eran ancianos de Judá a los que envió un regalo del botín alcanzado. И здесь говорится, что он даже старейшинам из города Циклах послал дары. Y termina el capítulo 30 con el versículo 31. Relata toda una serie de ciudades, lugares, y dice el 31, en Hebrón y en todos los lugares donde David había estado con sus hombres. И Давид даже разослал в те города и места, где он скитался. 31 стих говорит, в Хеврон и во всех местах, где скитались Давид и его люди. Даже туда Давид, или с ними даже Давид поделился вот этим ботином или добычей.
Si estudiáramos la vida de David nos daremos cuenta de que en la huida de Saúl y en su caminar en ese tiempo, pues estuvo en diferentes lugares, en diferentes ciudades donde pudo recibir la ayuda de ellos. Если мы посмотрим на жизнь Давида, когда он убегал от Саула, то мы найдем многие места, где он получил помощь от людей во время этой ситуации. Y ahora en este momento él es dadivoso, él entrega la bendición que ha recibido y la comparte con sus amigos. И сейчас мы видим, когда он получает вот эту радость или получает это благословение от Бога, он не просто получает для себя, но он и раздает друзьям или тем людям, которые помогли ему. Alexander, no sé si hay una más, no sé. Vale, sí, esta. Esta es la conclusión de toda esta escena. ¿Qué aprendemos de esta experiencia de David? И это заключение, которое мы хотим сделать, чему мы можем научиться у Давида. La primera lección que podemos aprender es no nos olvidemos de poner nuestra confianza en el Señor. Первое, чему мы должны научиться, это то, чтобы доверять или полностью полагаться на Бога. La segunda es no nos olvidemos de consultar al Señor cuáles han de ser nuestros pasos. Следующее, это то, чтобы мы не забывали спрашивать у Бога, какие наши следующие шаги в ситуации. El tercer paso que hemos visto es no olvidemos que la victoria está en el Señor, no en nuestras fuerzas. Третье, то, что мы можем взять из этой ситуации, о том, чтобы мы не забывали, что победа приходит от Бога и помощь приходит от Бога. Y la cuarta lección o paso que podemos dar es compartir la bendición con nuestros hermanos, con nuestros amigos más cercanos, que tiene que ver con el testimonio. И четвертый шаг, который мы должны научиться, о том, чтобы разделять те благословения, которые Бог нам дает, с нашими друзьями или с людьми, которые нас окружают. Muy bien, pues que el Señor nos bendiga, nos ayude. Muchas gracias que compartiste esta palabra con nosotros. Al Señor. Мы благодарны Господу и благодарим за это слово. Amén.